subraino boritona boseani mekhanai ko ang subraino khuluntona boseano susok ni piyoga ang subraino subraino boritona boseani mekhanai ko ang subraino khuluntona boseano susok ni piyoga ang subraino subraino boritona boseani mekhanai ko ang subraino khuluntona boseano susok ni piyoga boseano hamzak matong he sumsok soda holop jagai thanga hamzak makrai khe lasi muro hamzak matong he saya rokno makarna muchungo hamzak makrai khe
लासि मुंरुओ हमजाक मा तंखे Kaitor sensar no hamzagın Bini sazla Jisuno rohorka Bona poido hai nai rogi Komolyan ma thang sakna Kaitor sensar no hamzagın Bini sazla Jisuno rohorka Bona poido hai nai rogi Komolyan ma thang sakna Hamzak mani Khatong mani Hoito khelai mani Hamzak mano tor ho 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 Hamzak ma tongkhe sumsok soda holop jagai thango Hamzak ma karai khe lasi murawo Hamzak ma tongkhe Hamzak nai borok le lachi munriya Boki sabai zoliya Hamzak nai borok le khalok mantongo Boini ka hamang senayo Hai de sen hamzak nai tong lai ha hai de sen na kal lai tong lai hai de sen hamzak nai tong lai ha hai de sen na kal lai tong lai Hamzak ma tong khe sum sok suda holop jagi thango Hamzak ma kerei khe lasi mungruo Hamzak ma tongkhe chaya rongno nakarna mucho Hamzak ma karai khe lachi muro Hamzak ma tongkhe
Tony's Signature Edition. Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphayo. Hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nanai. Borok dal nei tongo dal sake jek namarokno srai sana ringya tei dal sake jek namarokno srai sanani ringo phaidi जों kothoma kaham khnalai marokno srai ke sanani ringlaibana Pandani pailawo olang mani khorang pandana nai tonai jotto khapani takhuk tei bukhuk sona ang hamjakma tei chibai rewitini ni pandawa hain hai lamsok japyo belaike hambai norok jotto na o pandano nai tomani bagui te kaitoni kok thairokno khnaregui srengregui tomani bagui belaike hambai omai kheno kaitoni kok thairokno salbrum khnadi nang phalawa te uttori logui manwana जों तिनिखे खनालायोनो फुनुकजाकमानि बिजाब रेमसानि तांनैनि सिमि तांब्रै जराना तui जहन जे फुनुकजाकमारक साजाकमारक बेबा काहामखे सै नारगबायखा सुब्रायबनो साजाक सुखा काहाम माहोनखा ख्रिस्टनि ककनो बो बुइनो स्राय-स्रायखे सावै खनारै मानखा बो वानसुकमारकनो बो सिया जे फुनुकजाकमानि आबरनोसो बो सै नारगो फुनुकजाकमानि बिजाबनो खुक टांनाय रक खनानाय रक ताई अरो सामा हाइखे तंनाय रकनि बागै आलादा हामारि तंगो जहन अ फुनुकजाकमानि बिजाबनो पहिला मथा काइसनि रकनि थानिवसे फुनुकग्रावो साग्रावो कथारखे तंबायदि गबैखे तंबायदि काइतरनो सिमे बखारै तंबायदि पयतवै तंबायदि नै फारिते तामो बो फुनुकजाक साजाक जों खनालायबानो तामो खेरसा पंगटां साखनाय सकang बखानो तियार ख्लाय नालायग्रानो Nhìn sum sok
Giêsu noya pharde no no bona karna nin sum sok po zano Giêsu noya pharde no no bona karna Surprise Giêsu no no ham jagai khosa kao thir langkha Surprise Giêsu no no ham jagai khosa kao thir langkha Knadi Giêsu ni khora Hamzak mabai, khairok mabai, ring hori tongo no no. Hamzak mabai, khairok mabai, ring hori tongo no no. Knadi Giêsu ni khora. Knawi tongganai kapani kicingno ang tinini o langmani khorang pandawo mathani sa subrai Jesu Christ ni mangkatharbai kaphangya phari haino hai lamsok japio kicing tinini pandawo ke cheng khnalaiwana tei sranglaiwana wansok laiwana samai katalni phunuk jakmani bisap remsani tangnani smi tangbrei jarana tiwi knawi tongganai kapani kicing cheng peila sekang khok tangai nalai krasiwana phunuk jakmani bisap remsani tangneo tamo seijak tong Oro sing seijak nolayo kicing hake juhon bon nukmano beba sabaikha bo kaitorni arni koknobu sakha Jesu Kristo sirmanobu sakha nichor seijak nolayo khnawi tongane kapani kicing juhon bo seimano khok tangbainai tini nang angno nahorise bo seimani rokno unklok phirogui nahoro kaitorni Arni kokthai kaitorni arni kokno naijingoro seijak nukmani abo ang poito khlaio o kaitorni kokthai abo Kristo bai o bujabo tongmarok na angwana nei bo na kathang kokthai suba male subrai Jesu Kristo haki seijak kokthai bono tiwi Sengno phunuk phru bon kathang kokthai abra tiwi nangbu gothok jagi mano Jesu Kristo sirmano bu sakha nechungro seijak nuklayo thaicingok jeng khuk tanglaikha sakha homano saki basakha hanai hki sakogan nei mawan so kijing o kokthai no juhon Seimarogo waichukuchi khukperkha kothmaka ham bijabo ke wai bachi khukperkha bo suikhabo khnai tonai khapani kiching hakhe bo nukmano bebak sabaikha nei sing thaicing khuk tanglai mani abo tam homani omo bo nukmung nukmano bo mokol bai thangsen nuko juhon bo je nukmano kaya tisai narkha phunuk jakmani bijab kheba TV klai khada kiching omana peila TV panda phunuk jakgramani klaio khnai na khapani kiching juhon bo nubo nugo khabo khanawo aba hai kese subrai Jesu Kristo bai phunuk jagai tongo khnaro jagai tongo bo protomang nai ingya no na o bijab no phunuk jakmani bijab no kaham khena manai siknai omo chokhani apha kaitorni aroni se phayo bomo hamala o phunuk jakmani bijab te o phunuk jakmani bijab ni nukmung aborok chokno hani aphani aroni se phayo boni sajla Kristo Jisuni bisingtei
Pia omo suari rezago juhonno rodi nei. Hake juhon boje nokmano sikha. Juhon knawo asuk simia bonubo nukha. Nokma bai knama bai. Bising tuine जों आसुकनि कक्तुमा मानलायो साइमानलायो फनुक जाकमानि बिजाब रेमसानि तांथाव जों सैजाक नुलायो अ कग्रकनो खुक तांनाय बरकबो हामजाजाक अ कगदियारिनो खनानाय रक बरक हामजाजाक अर सैजाक तंमानो तैबै तंनाय रक बरक हामजाजाक तामहिनबा अमरक नांफायना कासो सुखा नैचंगर रेमसानि तांथाव सैजाक नंलायो किचिं अ बुतां जोंनो बाइबेल सोलोंमा बेलाय गाहाम होननाय साननायो खनावै तंनाय खापानि किचिं नों बाइबेल न तैबै गाहाम खे सोलोंदि खोनादि रोंदि हाके आबो निनि बागै बेलाय खे गाहाम नाय फनुक जाकमानि बिजाबनि गायसिनि गाहाम बिसिङो अमनो पैलानि गाहाम बमो हमाले बाइबेल सोलोंमा खनाय तंनाय खापानि किचिं अ बुतां सावो खुक तांनाय बरकबो हामजाजाक होननाय खुक तांनाय एबा मथावो फोरोंनाय रक हामजाजाक ओंबायनाय हमानि कक्से अमो अ बिजाबनो खुक तांनाय बाय खोनानाय रक ज तसे हामजाजाक ओंबायनाय आबोनि बागै खनावै तंनाय खापानि किचिं नों अ फनुक जाकमानि बिजाबनो गाहाम खे खुकतांदि सोलोंदि रोंदि खोनादि नों बेलाय खे हामजाजाक ओंनाय अ बिजाबो सैजाक तंमारकनो खुक तांनाय बाय खोनानाय रक तैबै तंना नांनाय खुक तांमा बिसिं तै खोनामानि बिसिं तै तैबै तंमा बिसिं तै हामारि परथाम फायो आं पयतो ख्लायो किचिं फनुक जाकमानि बिजाबनो खुक तांनाय रक आगाकु खे हामारि मानबायवान होननाय आं तैबो पयतो मा ख्लायो तामनि हिनबा जुहनबो आ कग न कग सावो तामनि हिनबा अमरक नांफायना कासो सुखा हि थाइसिंनो जों खुक तांलायमानि आबो ताम हमाक्लाय बिजाबनि पायथागो साहि अमचिनि जरावनो नांफायनाय नै ता खाका खदि किचिं तावखे पेन्टिकसनि सालो मथा चेंगो फिया जुखावो सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि सामंबो चेंजाखा हमानि कक्सियमो अबेरेमो जोंबोनो तैयै नकमं नगलायनाय जों सासा ख्रिस्टनो तैयै जों नकमं नगलायनाय आबोनि याकुलो जों नगलायनाय बोनि सामं तमा सामंबो न खनाय तंनाय खापानि किचिं जों ताबखे फनुक जाकमानि बिजाब रेमसानि तांब्रियो तमा सैजाक तं खुक ताङै नालेग्रासिवान अरो जों सैजाक नगलायो आं जुहन एसिया आंकरनि मथा खुंसिनि थानि अमनो सिहरो फायना होननाय आ काइटर नरकनो खायरकथों खाकसां रथों बताबुक बो तंगो आगियो बो तंगो बो आसुक फांनि बुस्कांगो तंनाय फला काइसिनि ते जिसु ख्रिस्ट नरकनो खायरकथों खा कसां रथों नैचंगर सैजाक नगलायो एसिया आबोनो जों एसिया माइनर होनलायो तावखे आबो टार्की नायदि अरो जुहन बोनि मंनि लगेवो मंगथाय रिया ओंमानि खनावै तंनाय खापानि किचिं आं खाकावो आ मथा खुं सिनिरको जुहन काहाम खेन सिनिजाकना आरनि बररक बाय होननाय जों आसोकले साइमान लायो जुहन ओंखा इफिस मथानि पास्टर एबा आरनि तैदुलनाय मावन सुगोबो आ आंकरनि मथारकनि साकावबो नाहरिनो नंना नै खनाय तंनाय खापानि किचिं सकां काइसिनि कक थाइनो तैयैसे मावान सुक्लायग्रानाय अम ताम हमा क्लायना एले मागो जों गोबांमा थायोनो गोबांमा बिजाबोनो काइसिनि थाइसिनि
porcini podre porcini जों नुग्लायो o butango motha kaisini phola kaisini nei जों नुग्लायखा o sini kok thai abo kaitoni kok thayo tongtharni kok yarung tongo nei maon sugo jengibo kaitoni kok thayo sini kok thai belai nang soksa kok thai sikijing abano nang moita naragdi abo kaham thak jakni kok saya tamoke amo paisok mung ni kok se saw waisa wisu paisok mung kaham thak jak ngo tamoke jepru phaya paisok kha no tuibise phia bukhak ngei sanai no se sini kok thai bai saw sabat rakiting khlaimung te khunumung akorok salsinini salo mangna ngo khlaijago naidi jeruku kitingei waisini se hingjakha naman jordan timawo waisini lodi hinjago te bo waisini loma bai boni biara hawi thango ijibo joseph ni jorawo bisisni alita ngai chamung numung bisisni sasarara ngai nei changaro nuklayo khnai ta khapani kiching bobagra nebukadnezar bisisni bothing thang engkha abubo chung sekangna khnajak smai katalo kaham kaisini tongo subraini surimungo sanmung thaisini tongo mathai simani kothma kaham remji tha wo ring thoma kaisini tongo awa bele lesini borok kabagma chawi opung laikha podre pod kaisini thaisini lesini chung elembago noglayo kiching krusakawo tongtutui subrai jisu kristo kok thai thaisini salango khnami to jane khapani kiching kaisini abono obijapni surani klayo esiawo ba a motha khungsini de teba kudikere nei bakhawo singmangkawo tan hinba oro phunuk jakmani bijabo motha khungsini kok simise sing seijak noklayo hedegisi sing saimano Colossi Miletus Hierapolis Traus Phia te kwama thaibo motha tongo juhon motha khungsini no se seidi nei sajago subrai jisu kristo bai tamni hinba bo motha no teibi beba kok tuma rui mano a motha khungsini rokni kok tumano te roi bu tongo asuk simia a motha khungsini rok engkha bukhak engei basanai motha rok abo haike chung noklayo abo mari homani kokse o basanai bukhago basanai motha homani Lydia Mysia Keria te Phrygia ni kisa harokno khobui Asia hani hunjago amo soi Asia ni kok sajakya oro bebak Asia Minor ni kok oro sajakya khairok thung kok thai abo seris ni phaimani se khaksang thung khaksang abongkha salom kok thai ni Greek songrok ke seris kok thai bai khaphang rolayo Hebrew songrok ke salom kok thai bai khaphang rolayo khairok mungni khaksang mung rioro phia tini ni hamari ni yaphang engkha khairok jak mungse phunuk jakmani bijap kaitoni khairok mungno tiklai phunugo phia khaksang mungnobu tiklai phunugo o bijapno jeng khuk tanglai tongmaba kiri thai se kri chini jeng chini khawo kaitoni khaksang mung manui mano khnai tonai khapani kiching phola kaisini abongkha phola kathar nono
honote thopnani kopi bokong kongsini nobu homa klaina homo abosang ulo nuklainai bottabuk botongo agio botongo te bono a phaina hnai hnai chung thaising khuk tanglai mani abo tamo homa kok abo te chung tabok wan sogui narinai o kok thairok sananayo kaitor engkha cheng mungkrui thak mungkrui tamokhe paiplaiya hnei nadi oro khorok tatham ni kok sajakmani Jisu Kristo kaitor sajlano hno kaitor ni sajla nono Jisu Kristo nei hamjago phola kaisini engkha phola kathar phaina hnai sakhe kaitor khnawi tonjane khapani kiching phunuk jakmani bijap rem sani tangba ni simit tang dok jorabo tamu swijak tong jeng nahori nailebana oro jeng swijak nuklaibo Jisu Kristo engkha kaitor ni bagui kaham khe kok sanai bose puila mothangui tisajak granai bose hayungni bograrokni bokhorok bosjungno hamjago bothima bai bosjungno chini sumsokni yakni fyokha hakesungno boni buphak kaitorni samung khlairona bagui bosjungno bukra bosongni osai khlaikha Jisu Kristo mol brum brum sungsa angthung kaplai angthung amen nei chungoro swijak noklayo kiching o butang tang nigo subra Jisu Kristo ni mungthai thaisini jeng manlayo mungthai thaisa engkha kaham khe kok sanai Kristo Jisu simina poito khlai sokui mannai jat borok o bijapni kok tumarokno sathani ota bom bijap male phunuk jakmani bijap kok tumarok engkha bonina bosakno tibi sawo buino se poito khlaina tugo tamokhe jeng Kristo Jisu nale poito khlaimano poito khlaina layo khnai tone khapani kiching tabokhe tei porsa noti khnalainai puila mothangui tisajak granai noti jeng tabok khnalainai kathöini puila thangsa granai sa abono Greek kok bai prototokos hno abo thangui basamung bon puila kathöini thangui basagranai sba hamale subrai Jisu Kristo khnai tanjai khapani kiching no o nono mothangna bagui thangui basanai subrai Jisu Kristo nono poito khlaidi te bon nono mothangui mano tini bebak sumsok tongmarotno nang bono ya phaddi bonono suwei kathar kachung kufur khlai kaitorni aro thangi mannai jat khlai snamui ranai te theiplai klak khnai dona khapani kiching theimung engkha bono asai ranai subana mole subrai Jisu Kristo no bo theiya hangkhe bo tewaisa asai phiui mani angkhamung bo theimungni ongkhori phaiui thanglango phaikha theiblangni ongkhori phaiui thanglango phaikha homani kokta simalung hakor engkha bohok khnai tonjane khapani kiching srairok bohogo agi matong tei subrai Jisu Kristo bo a tewaisa thangui basana swkang hakoro simalung hakoro tongnani nangkha bo khoroksana jengsa sa bwsak mangranai oroni boni borokrok bohaikhe thangui basabainai aboni yakulo kathang tongbainai rok mulphili tisai tlangjakbainai jeng akokno Thessaloniki bijap kangsani remrini tangchibrio swijak nolayo khnai tonjai khapani kiching nang tomono subrai Jisu Kristo no poito khlainai ngai tongkhangkhe nang kathang tong sani subrai Jisu Kristo mol philnani phaikangkhe nang kathang tadino tisai tlangjaknai thöina nanglak aboni yagulo sebo o hao phaipru phunukjakmung phainai bose hayongni bukrarokni bokhorok okokthai a bisi saisani jorani boni phanni kokse sahoro Philippi bijap remnaini tangsukuni smit tangchi sa jorao sawo
Omoni bagine kaitor bono jotoni slai kucuku goti sakha. Haketei mengsarok ni slai bono mengkotor rokha. Abo baine Jisuni mengno surina bagai chukno hawa tongbainai rok hawa tongbainai rok jotto yasku masung baiwana. Haki apa kaitorni sengsasani bagai Jisu Kristo se sobrai nei bebakno phang ke masa baiwana. Bo chungno hamjago abona tei chung tabo khnalainai. Omongkha bo boni no hamjakmani. Boni borokno hamjakmani. Ababu tabukni kokse. Khnaitonjani khapani kiching phunuk jakmani bijapno naiwi kiri thai kiri asuk. Tamni hinba omo chungno hamjaknai sani. Kok thaise. Kruso rojakpru simi bo chungno hamjago ahiya. Bo tinibu chungno hamjagina tongo. Khnaitonjani khapani kiching Subrai Jesu Kristo nono belai ke hamjago. Teibo nono hamjagi che profano nini bagai tabo kaitorni yagra bukhago asugui. Nini bagai nini angai nini bukhak angai sastru ui tongo. Haki nono bo mothang tongo. Khnaitonjani khapani kiching Jisu tabukbo nono hamjagina tongo. Nangboni hamjak mungno mothagi maya. जों जे सुखफानो साखथा दिचिनि फानबाय बररकनि फानबाय जों सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि हामजाकमा न जों मथागि माया खनावि तंजनाय खाफानि किचिं जों तमुनो सुमसक लायखांके ते आ सुमसकनि जारै बनि हामजाकमों जिनि साकाव क्लाय फाया ले ओंनि मानो तमके बनि हामजाकमों नों मथागि माया सुमसक न नरखांके boni hamjak mung chung chini langmo manui mano khnai tongni khapani kiching chung tini asukno khnalai gesnai buskani pando haina hai chung tebo kaitoni kok thairana tibi salaiwana khnalaiwana teboni hamaria chaklainai kaito nangbai tonglasteng hambai khapani kiching belai ke hambai kaitoni kok thairokno opandani bising tui khnaragui srangragui tamani bagi chung pandani paithago sokphalaijak tini chung khnalaikha Johon hai sakhi renai kaham ananangana je sajakmani bebakno Johon srai sawo jengbo je khnamarokno saimanmarokno srai ke buino sanani nangana nei chungtini khnalaikha hamya kogrokno sanabagi oro chungno saiya kothoma kahamno sanani bagi se oro chungno sawo Johon o bijapni bisingtui chung poitok khlainai rokno si sawi tonani phurungo Kaitorni khairokma kaitor chungno khaksangma rama tini bo chung Subrai Jesu Kristoni bisingtui manlaino tonglai jawo bini kokthai chungno grakhe basai tonani phando nei chungtini khnalaikha phaide o kokthairni bagi chung kaitorno hambai lainai tei suriwi pandana mathagam khak thanglai suana surinai kuchotani chini apha kaitorno no belaike hambai nang changbai tomani bagi tei ni kokthai ramani bagi belaike hambai जों अपandani bisingtui nini kokthai khnaiman laikha srangman laikha tei busiman laikha nini hamjakma kok nini chubama kok pananai tanai joto nini busarokno nang nini hamjakma khairokma na busiman nani chubadi tei namai mang tongoi nini krus ni saklumo tongi man nani chubadi tei apakaitor opandanai tanai nini busarokni nok nukhung samang tangmarok srangmarok bebakno hamaridi surima jisuni besana amen belaike hambai khapani takhuk tei bukhuk song jottona opandana naitamani bagi jeng panda pairalaisnai buskani pandao hain hai malai laifinai kaitor nono nini nogo jottona hamari bai khobui tamasithang hambai Phaidi thangnai panda phunukjakmani bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung ungkha si Jisu khapangni kiching phaidi tinini sungmariwo hablaiwano tinini sungmari khe phunukjakmani bijap remsani tangbroyo samatei Johon saborokni thani kokma sanai a Greece ni thani b motha kaisni ni thani c Rome ni thani d Judea ni thani
खाफांनि किचिं o sengmarini saklaimung khonapongni damsnini bisingo no jungno A, B, C, D bomo ongnai sahorbai jadi chini number o WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohor ke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hake nung bo apply ngai manwana
하르스노 르카는 몰봉수 가사까워 떠나니 마시 떠나이노 그탕 똥삭 어승사로 가동그이 떠나야 랑만이 못도 랑만이 못도 너만 떠나이노 오승사로 지수노 너럽나 오승사로 사이사이 보그주는 벨라이노 판다 너너너 사위야 굴롱똥아 사이사이 보그주는 벨라이노 판다 너너너 사위야 굴롱똥아 Sapung hopung nin fola